Je rappelle que ce genre d'oiseau, pour s'apprécier, ne se regarde pas à la lumière artificielle, mais à la lumière naturelle, dehors, à l'ombre. Et on fait avec ce qu'on a. Ces oiseaux n'ayant pas fini la mue, la plume va encore se serrer énormément. Ils veulent pas bouger, hein. Un mâle qui malheureusement a perdu sa queue, mais je ne suis pas sûr que ce soit les autres qui l'aient piqué. À voir. Bien sûr, on voit ici que le jaune mosaïque, c'est blanc et jaune. Le contraste doit être visible dès le début. Cette femelle-là, c'est moins probant. Et les autres oiseaux, bien sûr, sont en cage de reproduction, à 3 par cage, en attendant que les cages concours soient libérées. Mais déjà, ils s'habituent à la petite cage. Voilà.